Opis Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, udah meri duit raya enggau pemeri ke bukai ngagai 71 iku nembiak Patu Balu ari dua buah institusyen pengintu pengelantang. Pengawa nyuak ke pemeri nya dipenyadi Ketuai Megai Menua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib. Pemeri nya disuak ke ngagai nembiak ari Rumah Nembiak Mit Toh Puan Hajah Norkiah, Kuching, enggau Rumah Nembiak Mit Datuk Ajibah Abol Sri Aman maya sebengkah pengerami ke diatur di Kuching hari Tiga tu tadi. Pengawa nya mega siti ari program tanggung pengawa rama korporat CSR SEDC ti diatur seretai enggau pengawa buka puasa.